Hun pha hong pia i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam hi. Dena siapa in ah ka zi hong gen man ah ka zi pen, a minpi pen Nem San Nuam hi in ah, nidang in ah amah zong Malaysia ah kum 3 khawng om in ah, tua ciangin ah a pa in hong nusiat ciangin ah Kawlgam hong ciah kik hi in ah, kei a ding hong ciah kik hi ci leng kikhial lo ding hi. A min pen Nem San Nuam hi in ah, a nu a pa in pen San Nuam ci in ah, a hang ken bel San. A aw zong pen na sansak le man lo hi lai bia pai maw. San. Hong zuisak nuam phial ing. Hong zuisak. Ai hong zuisak sam kei ning maw. In ah a min nangawn zong pen a nem theithei a ka phuah tawm bel hi sam kei in ah, Topa in ah zi hoih mahmah hong pia in ah, nungkum December kha ni 9 ni hi in ah ka kiten uh. In Topa in ah thupha hong pia in ah, mai kha sawn December kha ciangin ah, 12 ni, 12, 12 maw, 12 ni Topa in nau khat hong pia ding man ah i biak Topa in minthanna ngah ta hen. Lungdam hi. In dena siapa in themcik khat hong gen in ah, kum 2000 a kipan in ah, India ah, Bangalore ah mede in ka va pai a, in MTh ngah khit ciangin ah, tua lai teng ah sangsia sem in ah kum 13 sung ka va om a, kum 13 ka om hangin ah, ka la pau khat zong thei lo hing ci hong gen ding hing. Bang hiam cih leh sang in ah, Mangpau bek kizang ahih manin ah, ka la pau pen thei hethet lo ka hih manin ah, Malaysia kum tampi tak om a, Malay pau na theih kei vua leh lungkham kei un cih pen thang pia nuam hing. Ken zong 13 thei lo hing. Tua ahih manin ah, tuni sun ci da, nai bangzah kiman dia sia. Ka man hun ciang man ding ka hih manin ah, a tawp dong man a ngak vo maw. In tuni note tawh kikhop ding kong tel Lai Siangtho ahih leh Piancil a lian 30. Piancil panpan i hih manin ah sawt kha mahmah ding hi. Piancil a lian 30 hi ding a, a neu 22, 23na hi ding hi. I muh leh Pasian kammal i zahtakna i vek khempeuh in dingto in ah Topa kammal phat khawm, sim khawm ding in ah hong zawn nuam ing ei. Piancil a lian 30, 22, 23. 22, 23. A lian 30, a neu 22, 23 sim khawm ni leh. Tua ciangin Pasian in Rachel phawk a, Pasian in ama thu ngai-in a naubu honsak hi. Amah gai-in tapa khat nei a, Pasian in kei hong kikona teng lakhia khin ta hi, ci hi. I simkhiat Pasian kammal tan ciang Topa in thupha hong pia ta hen. 22na bang na ciang, tua ciangin Pasian in Rachel phawk a, ci sese hi. Topa phawkna ngah ding kisam hi hang. Topa in phawk ahih manin ah kua suak hiam cih leh pen Joseph hong suak hi. Tuni in ah Topa phawkna ngah kha keng a ci tampi tak ki-om kha hi nuntakna sungah. Topa in kei hong mangngilh kha hi tam maw? Ka nuntakna sungah hih zah haksatna ka thuak pen Topa in kei hong mangngilh kha hi tam maw cih pen i nuntakna sungah om den hi. Kei nuntakna mah Pasian na ka sepna sungah khat veivei ciang Topa hong mangngilh na hiam ka cih hun tam hi. Topa in Rachel phawk a, a kisap penpen ahi ta manpha khat Topa in pia hi. Tua ahih manin Topa in hong phawk ciangin ah na ngah ngei loh thupha khat ngah ding hi na ci hi. Halleluiah. Thungetna nei ni. Topa na kammalte pulak ding ka hih manin a kicing lo na pa, tapa muh le kam teng zang ta in. Jesu min suang thu kong ngen kong bek Topa Pasian aw. Lungdam hi. Tu kik ni. Topa in phawk cih, Topa in tuni-in hong phawk hi cih kammal tawh tha la khawm ding zawn nuam hi. Topa phawkna i cih pen thupi mahmah i nuntakna sungah. Hih tawh kisai-in ah ka ngaihsut ciang bang ka lungsim ah hong suak masa penpen hiam cih leh, na khempeuh a thei Pasian bang hang phawk ci dihdih lai zang hiam ci. Piancil pa in ah a tawp dong a thei. Ka nuntakna ka suah ma nangawn a thei. Bangci gamtat ding, bangci ding ci a tawp dong a thei sitset pan bang hang phawk hiam? Phawk i cih kammal pen gentehna in ah ken na khat na pen mangngilh den kei ve kei zong maw. In ka phawk A laisai tua laitak ka manghilh kha ve. Aw tua ai ve. Lawm na min bang a le cia ka manghilh den kei pen ka kicin lohna hi. Na khempeuh a thei Pasian pen phawk cih nimnum pen a om thei lo ding thu khat hi. Ahi hangin ah Pasian in phawk i cih pen bang hiam cih leh Pasian i special attention ngah cihna hi. Halleluiah. Topa phawkna ngah i cihte pen Topa manghilh cihna hi lo a, a dangte tawh a kibang lo Topa angvanna ngah cihna hi. Halleluiah. Topa phawk ding pen Topa in i vek khempeuh hong phawk nuam a, ahi hangin ah mi khempeuh phawk lo hi. Mi khempeuh Topa in thei a, ahi hang a phawk pen honkhat bek hi a, a theih pen mi khempeuh hi. Lai Siangtho i et ciangin ah Topa in Rachel phawk a ta pia hi. Topa in Hannah phawk a Samuel hong suak hi. Topa in ah Abraham le Sarah phawk a Isaac hong suak hi. Topa in tuni hih laitangah nang haksatna bek hi lo in ah Topa in nang hong phawk leh na lamen ngam loh thupha Topa in hong pia ding hi ta hi. Halleluiah. Topa phawk ding kisam hi. Topa phawk ding i cih den kei pen khat veivei ciangin ah na khempeuh a thei Pasian in bang hangin a manghilh nei tam maw? Pasian lam pan a hong phawk pen hong phawkna den hi in ah, ahi hangin ah bang hangin ah aman hih laitangah hong phawk ci deuh se hiam i cih ciangin ah mihing lam pan zong i sep ding honkhat na om hi. Lai Siangtho mi tampi tak kisim kha, ahi hang Topa in phawk hi a cih pen na tam lo lo hi. Topa in Noah hong phawk ciangin ah bang hiam cih leh tuicin tung nawn lo ding ci giap mawk ahi ve. Topa in dena i Lai Siangtho sim ah Rachel hong phawk a, ama zumna khempeuh lakkhiatsak dingin ah kua hong pia hiam? Tapa khat hong nei pah hi. Tua ahih manin ah tuni a Topa phawk ding zah khop in ah hihte in bang sem hiam? A nungta Pasian i phawk ding zah khop in ah hih mite in bang hih hiam cih pen kantak mahmah hi. Ka paina nu tukum sung na zong America na ka pai thei a, Pasian hehpihna tawh kha 5 sung, nungkum zong in ah kha 3 sung ka va pai a, tukum in ah kha 6, kha 5 sung va om in ah, tua khit ciangin ah hih laitak siapa tawh kiho kha in ah hih Malaysia hong pai kha ka hih manin ah lungdam hi. In themcik khat, tua bel message hi kei in ah hong zelh zaizai ning in ah lungdam peuhmah hih laitengah Pasian kammal hilh kha ding cih pen angtang mahmah hing. In ah pawlpi mimal khat ciat Topa in thupha hong pia hen la, hong kah ding mimal khat ciat zong Topa in thupha hong pia ngiat ta hen. Sum lo ding hi teh. Topa sungah tampi tak zung thuk khakna nei ding hi teh ci-in ah tua pen hong seng khawng ngam hing. Na up kei leh hong san in. Topa kammal cih khawng, Topa dan cih khawng pen san ding na hih tuak mawk ahi ve. Topa hoihna sin un la ci. Na sin leh bek thei ding, sin kei leh bang ci leh thei lo ding cihna ahih manin ah na up kei leh ni 40 sung san peuh lecin Topa hoihna na mu hiam, na mu kei hiam? Hong kilang ding ni 40 khit ciang ken zong gen kei ning, hih laitengah Pasian teci laksak ziau ni maw. En tua ahih manin ah zing ciangah kipan in ah na lak ding uh class ni 40 sung khempeuh pen no a ding phattuamna hi ngiat ding hi ci-in ah hong gen nuam in, tua ciang hih laitak pawlpi ah zong na om khak uh hampha kong sak mahmah na den a, Sia Lian Bawi in bang gen hiam cih leh i mawtaw pen hih laitak gam mite khat in hong napsak kha ci hi ve maw, a nung pan. Mawtaw nung khawng i et ciangin ah, "Don't kiss me," ci sese ve maw, a nung lamah. En, a bang a na, sa nam dih sak na nei peuhmah hong phukha ken na ci na hi mawk en ah. In deihtak a, hih lamah mawtaw khat in hong phusuk kha in ah, tua pen siapan bang ci hiam cih leh, tua hong phukha nu Topan thupha hong piaksak ta hen ci. Tua bang hi leh ken zong hon khat hong phugawp nuam peuhmah kai ve a. Mawtaw in phukha in ah Topa thupha pia lai cih mawk pen dawi lo hi ei. Ei na lungdam hang ei. In hih bang pawlpi tawh khut i kilet khak angtang mahmah ing ei. Topan phawk cih hi. Topa phawk ding zah man nambat khatna, na upna koi ciang hiam? Mi khempeuh phawk nuam Topa hi. Ang Topa i phawk nadingin ah i kizopna, Topa tawh i kizopna thupi mahmah hi. Ken hih laitak kong et ciang kong theih tampi tak om a, ahi hangin ah no tawh ka kizopna le hih lai tengah a tu siate tawh kizopna kibang lo a, tua mah bangin ah no kong phawkna le amau ka phawkna pen themcik zong kibang thei lo hi. Lawm tampi ka nei a, hang lawm tampi ka neih lakah ka phawk deuh om se, bang hang tuate phawk deuh hiam cih leh ka kizopna tam deuh ahih ciang tuate phawk deuh hi. Tua sangin ah ka zi pen a dangte sang phawk zaw, bang hang, ka zi tawh kizopna a dang tawh kibang vel lo, tuam vilvel ahih manin ah a dang khempeuh ka phawk sangin ah ka zi ka phawkna a lian zawk mah bangin ah Topa phawk ding na om leh midangte tawh kibang lo, Topa tawh kizopna na neih kul hi. Halleluiah. Tumilmial tawh Topa phawk ding cih bang om thei lo ahi ve. Topa hong phawk in ci, tumengmang ci om thei lo hi. Topa phawk ding zah khop mah in ah na upna pen midang sang a sang zawk kul hi. Halleluiah. Upna i cih pen khat veivei ciang ei mite in lametna khawng sa kha zel hi. Lametna le upna kibang lo hi. Lametna pen a chini tungah kinga a, lametna pen a chini tungah kinga a, a chini na deih banga hong pian loh ciang na lametna bei in na lungkia hi. A hang upna i cih pen bang tung kinga hiam cih leh a chini tung kinga lo a, Pasian tung kinga hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah upna nei inla, lametna bek hi lo a, upna a kituai nak leh na khempeuh hong sempih lel hi. Shadrach, Meshach, Abednego te en leng pen, ngaihsun leng, meiphual sungah hong kilawn hi. Milim bia nuam lo, bia kei ning, hoih lua. Ina hong kiman hi, a tom a gen ni maw. A tom a gen leng pen meiphual sung kilawn ding hi ta hi. Ei tu laitak Khristian te kei utdan bang hi leh bang hiam cih leh, ei tampi tak utdan pen bang hiam cih leh, ei Pasian a ding ding khin ta, a milim bia lo khin ta ahih manin ah, tua meiphual sungah hong lot ding uh ciang hong hen galkapte bang ken gonggo kei leh ut hi ve. Pen mihing utna maw. Hong hen ding pai liante pen va tang thei nawn lo ding. Tua ciang khawng bang kawk ding a khut uh keu lian ding ci khawng pen ei ut hi se ve. Ahi hang Topan hensak hithiat mawk ahi ve. Hensak hithiat lel. Hen ta, nidangin ah, Vankham Kawlgam a kisep lai ci ni maw. In, hon khat in ah Khamtung lam pua in ah tua pen, ko Suangsang mi kai ciang maw, Suangsang pan a kuli hon khat pua hi ve. Tua pan a, palikte in man ta. A man ciang a sum hong pia un ci a, amah palikte lampi ahih ciang a sum pen kinih thei amau tam ngian lua ahih ciang a tua pen, inntekte in thei ahih ciang a, pe nuam pak lo, a pe nuam pak lo ciang a kuli teng khempeuh hen ta ahih ciang a, a kuli pan bang ciang a, U Thangping hen kei ta hi lo, bang ci kei ding hiam, hen kei lo maw ci dan a maw. Hen kei ta ci, lau ci ta, lau kei ta hi ve. Ina i gen nop bang hiam cih leh, ei a pen tua hong hen ciang pen, Topan hong pai pah ding a tua a hen teng khempeuh bang sisak ei uh la ki-ut hi. Hang Topan bangmah hoih lo a, meiphual sung ciang dong Topan lawnsak lel mawk ahi ve. Lawnsak in ah tua pan bang hiam cih leh, mei in bang kang hiam cih leh, a khau kang in ah a mi kang lo hi. Halleluiah. Shadrach, Meshach le Abednego upna pen koi pan kilang hiam cih leh, a khau kihenna pan kilang lo a, a milim biak lohna pan kilang lo a, meiphual sung pan Topa upna kilang pan hi. Halleluiah. Topa hoihna pen koi pan mu ding na hiam cih leh, haksatna sung pan kimu pan hi. Haksatna sung pan kimu taktak pan ahi ve. Upna i cih pen tua hi. A kimu lo na, a kimu nai lo nate pen hi takpi ding hi ci muan ngiatna. Tua muanna koi kua sung hiam cih leh Pasian sung hi. Tu laitak i chini en leng pen lamet bei hi, lamet bei huai mahmah lel hi. Lametna tawh na nuntak leh tua pen na lametna bei ding a, upna tawh na nuntak leh pen tua lametna bek hi lo in ah, na upna in pen nang hong nungtasak ding a, tua na upna in lampi hong hong ding hi pan mawk hi. Halleluiah. Lai Siangtho sung i et ciangin ah Lazarus nuntakna themcik khat en ding nang zong. Lazarus pen si, han sungah kivui, ni li a phak khit ciang Topan bang ci hiam cih leh, ka lawmpa ihmu hi ci mawk ahi ve. Topan Lazarus, Lazarus ci zel ni maw, Lazarus phawk in ah han ah hong pai a, tua a uih a muat han sung nangawn ah Topa hong pai in ah hong samkhia hi. Topan hong phawk ciangin ah a piang thei nawn, na muh, na ngaihsutna a sisa ci mai phial ni, na lametna, UN ah hi phial zong koikoi ah a si na lametna pen Topan hong phong kik ding hi mawk hi. Halleluiah. Topa muang in, Topa um in. Topa um in i cih ciangin ah, um i cih kammal pen active hi. Mang laisinten theih ding hi hang. Passive hi lo a, active form hi. Itna cih khawng pen passive hi lo a, active hi. Numei khat ngai a tumilmul cihten pen kuacik mah honna tua numei ngah ngei lo ding mawk ahi ve. Om khai a tua dan khawng. Topan han nang pe ta hen ci sa dan. Kei zong sun tangpi a zawl hel ing. En khial lo ding cihna maw. Sun 12. Nipi zawh ni thum ni. Letlat a puankang sil hun zang di dan khat a maw. Lawng pen vom puankang tawh sil letlat kei kai ve. Ina sun 12 a zawl hel. Ina lawmten nang 12 a zawl hel, zawl hel si cia ci. A mel et khelh lo nang ci suk ziau na. Lungsim khempeuh kigen giam maw. In ka gen nopna bang cia ngai mawk hi ciang a. Ong semkhiasak mawk ahi ve. Ngai ing ci-in nung a kitutu mawk lo a maw. Ngai ing ci-in a cycle kilai in a kipai Topan mun lai a kipai mawk ahi ve sun tangpi. Ka gen nopna bang hiam cih leh itna i cih pen active hi in a passive hi ngei lo. Tua mah upna i cih zong active hi a passive hi ngei lo hi. Topa um ci. I nuntakna Topa um ci ngeingai tek hiang. I nuntakna lak lo mawk ahi ve. Khatvei, lai ka sim le tua man ka sak mahmah khat a. Upna i cih pen ci. Upna i cih pen haina hi lo hi ci ahi ve. Na muh loh hang tel sitset hi le. Tel cih taka tel. Hi mai tua val zong kisinpiah thei nawn lo hi mai hi. Tua upna na neih theih nading Topa i thapiakna mah kisam leuleu le hi. Hih lai tengah upna na up man vua hih lai tang pai hi ci zong um mai. I nuntakna sungah ciah Topa ka um taktak hiam cih khatvei kingaihsun dih hiam? Vanleng tung i tuan ciang vanleng kua hawl hiam cin dong dihdih lo hi ve. A hawlnu a hawlpa a vom maw a kang maw a san maw dong lo. Ahi hang vanleng tung tuang liulo inah ka tun nopna hong tungpih ding hi ci muang taka tu hiam? Tembaw na tuan ciangin tua laitakah manager pa kua hiam ci zong kan dihdih kei teh. Tuang hi teh. Meileng i tuan ciang meileng kuan hawl hiam ci zong dong tuan kei teh. Mawtaw na tuan ciangin tua mawtaw hawl pan license nei maw nei lo ci zong dong lo a tuang liuleu lo a muang taka tuang hi teh. Ang Topa na nuntakna hong hawl ciang bang question dong kei. Topa na nuntakna hong hawl ciang Topa bang hang ka nuntakna hih laitangah bang hang hi ci thuak den ka hia? Ko innkuan bang hang hi ci den ka hia? Question complain pen Topa hihna i kona na hi mawk ahi ve. A dang khempeuh lungmuang taka tua a sum pia lian, tua zan a piak lian pen na tun nopna hong tunpih ding ci mu lungmuang taka pian ahi ve. Kei zong zani mahmah inah Kawlgam pan Yangon pan inah vanleng hong tuang hing. Ka vanleng hawlpa maw nu maw zong thei lo zong mu vet lo lel kai ve. Lungmuang taka video en lum khiukhiau hi lai zing ni. Lungmuang taka om liu lo hi napi inah ang khat veivei ciang Topan ka nuntakna hong hawl hi ci thei napi a hang tua pen Topa nang koi lam hek ding ni a ci haw dong nuam thei sa ni. Muang i cih ciangin question hi a om nawn lo mawk ahi ve. Amen. Muang i cih ciangin tua koi lai teng pai ding. Nong paipih takpi dia, a senpi takpi dia ci om nawn lo hi. Banga vanleng hawlte tawh vanleng neite tawh banga le tua zah na piak le letmat na lei le Malaysia tung ding cih pen muang lo khil lel kai ciangin ka lei khit ciang nong tun takpi dia le. Gentehna bangin ah vanleng lampi ah mei bang taih kha leh na tavuan na le tu kong kikum nawn lo, kikum nawn lo. Muang hi lel man ta. Tua man Topa na nuntakna hong hawl nak le muang lel in, halleluiah. Topa muan ding kisam hiang. Topa na muan nak le aman nang hong phawk ding hi pan se. Tua zah a muanna na neih le bek Topa nang phawk ding hi pan hi. Abraham in a ta a piak bang ngaihsun lecin lamdang sa mahmah hi ngei. Tu laitak bang Topan tua hong ngen hi zen leh thungente bang pai ding maw? Pasian in na tapa pia in ci ei ci leh leh, khanin khanin, hawlkhia hawlkhia ci ziahziah ding se ve. Lai Siangtho tanglak ding mah nak tam lo ding hi mai. Ta dawi dawi pan hi ci leh hawlkhia leh, ahi hangin ah Abraham pen Pasian in a tapa a nget ciangin ah pai mawk ahi ve. Hih lai siang a lamdang ka sak mah bang hiam cih leh, A tapa that dinga a pai napi in, tua a tapa a thah nading mual tung a tun ciangin ah a nasem nihte kiang, hih lai tengah na khawl unla, hong ngak unla, kei le tangvalpa va pai in ah Pasian ka bia ding uh a, kong ciah kik ding uh hi ci mawk ai ve. A taktak hi leh amah ka ciah kik ding, a tapa that ding amah bek ciah kik ding hi napi in, upna i cih pen tua hi. Halleluiah. Topa muang ai cia, tua laitak Topa hong kisik hi ziau lel hi. Tua leh na haksatna khempeuh Topa in hih zo taktak ding hi ci na um hia? Na um taktak hia? Um taktak hi lecin question om nawn lo ding hi maw? Kai ve. Question om den kei pen um pha lo hi zel ai ve. A tua dan mah khatvei ka tanaute khat, numei khat a mel hoih mahmah i cianga, tua pen tua pan um maw lopi ngah i tam maw? A dot le ngah. Sa kina kei ta. A ciah ding hi ta. Nong zui takpi dia ci. Muang zo taktak lo maw? Nong zui takpi, a bang sa bang kina kei khin a nong zui takpi dia na ci mawk a ci. Taktak maw le ci, heng zui ning ei ci. Muang zo lo mawk ai ve maw? Nong zui takpi a hoih sa lua dan ai tam maw, ngah dia kilamen lopi a ngah a khak dan hi tuak. In Topa i muan ciangin ah question cih om nawn lo a, vanleng tung tuan bangin ah a kituang liuleu ding hi lel mawk ai ve. An a kisap ciang liammeten hong puak lel. Tui na duh ciang liammeten hong pia. Aina, na kisap khempeuh peuh a pan a hong pai lel ai ve. Tua mah Topa muang lecin Topa in hong phawk ding a, Topa in hong phawk ciangin ah na haksatna khempeuh Topa in hong lakkhiatsak ding pan hi. Halleluiah. Topa muang ding hiam? Midang tawh kibang lo muanna hi sehseh ve. Midang sang a sang zaw, a sang zaw a lengto ding hiam? Vasa tampi tak lakah Lai Siangtho ah muvanlai pen limgen sese hi. Muvanlai le vasa damte a kilamdanna bang hiam cihleh, vasa dangte pen huihpi hong nun ding ciang amau pen kibu ahi ve. Kham lamah omten theih ding hiam mate, huihpi nun ciangah lui gei khawng kei le a nuai lam khawng ahi zongin ah amau pen tabau ah a cini thei lo mahmah hi ciang amau pen kibu ahi ve. Ahi hangin ah muvanlai pen huihpi a nun ciangah kibu lo in ah phulet mawk hi. Halleluiah. Haksatna pen a taisansan ding hi lo, upna tawh phulet ding Topan deih hi. Tua haksatna a phuktan ciang bang mu hiam, a tungah bang a le ni na tang mawk ahi ve. Ahi hang tua muvanlai pen a nuai na lengleng kei mawk le nitang hong mu lo ding hi. Ahi hang na tua huihpi hong nawk in ah, huihpi hong kantan a, mei tungah hong len ciangin ah haksatna ciang ni hong tang in ah nuamsa mahmah mawk ahi ve. Khristian upna hi ciang tua dan ding hi. Topa phawk ding na up leh, Topa i special attention piak ding na ut leh, na upna sang khai in. A nihna ah, Topa phawk ding sahkhopin na thungetna koi zah hiam? Thungetna i cih ciangin ah, khatvei Mangkangte khat gen mansa ing, hih laitak bel i kikhop hun khat le khat kibang kei. In, Nipi ni a kikhawmte pen ci. Nipi ni a kikhawm, Nipi ni sun a kikhawmte pen ci, pawlpi it hi ci. Nipi nitak kikhawmte pen siate it hi ci. Nithum nitak a kikhawmte pen Pasian it hi ci sese ve. I Kawlgamah, i gamah en leu cin, no zong i gam pan hong pai ngeingai dih na cin, nithum ni pen tawm pen den kei mawk ahi ve. Nithum ni pen tawm pen den hi. Ina, ka gennopna bang hiam cih leh, hih laitangah i kikhop ci, thunget ci nai kei ni, i kikhop bek nangawn zong pen tawm mahmah mawk ahi ve. Mite sangin ah na thungetna a san zawk kei leh Topa i phawkna cih pen a om thei pak khol lo ding dan na hi tuak hi. Hih tawh kisai in ah bang Lai Siangtho leng hoih hiam cih leh Samuel sungah Hannah thungetna ngaihsun dih hiam? Hannah in bang deih a leh tapa, ta hi lel mai, tapa hong ci se kei ni, ta deih hi. Biakinn ah hong pai thu ngen in ah kamsang Eli in pen, siampi Eli in ci, siampi Eli in pen tua numei pen bang ci, zukham sa zen ahi ve. Aw, tua leh a kamsangpa gina lo, tuate kidong kei ni. Tuate bel thu tuam khat ci ni. Tuate bel sang inn ah kidong ni maw. In tuate bel sang, kei laitak kidong kei ni. In ah hih lai tengah Pasian nasem khat in ah hih laitak thungen khat pen zukhamsak ding phial dongin ah thu ngen cih mawk pen, hih nu thunget pen minute 5 sung bek hi peuhmah lo ding hi. Nai lang sung bek hi lo ding hi. Nai 1 sung bek hi lo ding hi. A kam pen hih ci phun ci mawk ahi ve. A lungsim khempeuh Topa kiang sungkhia. Tua ciang bek a Topa hoihna mu pan mawk ahi ve. Kamsangpa kiang bang ci, na silanu pen zukham lenggah kham hi lo hi. Pasian kiangah ka lungsim khempeuh a sungkhia ing a cih ciang bang ci a leh, Topa in na thungetna hong za khin ta hi. Lungnuam takin ciah in ci. Halleluiah. Lungsim kitamzah in ah Topa kiang na pai ciangin ah Topa in cikmah un ah hong taisan ngei lo ding hi. Thunget i cih pen baih lo hi. Thunget i cih pen baih lo hi. A phukha tampi tak kipia kha hi. Khat veivei ciang thunget nangawn zong pen kitelkhial kha zel e. Thunget pen khat veivei ciang na bang kisa kha hiam cih leh, Topa pen deih bangbang sawlna kisa kha mawk ahi ve. Na thunget in pen Topa pen na semsak ziahziah kei. In Topa tua hong hihsak o ci va tai, Topa va tua ci o ci a, Topa pen thusawlna khawng ngaihsun kha mah hi lo. Thungetna pen Topa thusawlna hi lo a, thu na nget ciangin ah Topa tawh na kizop ciangin ah, Topa tawh holim in ah, Topa tawh na holimna hong tam ciangin ah, Topa in nang hong hopih a, nang deihna Topa in a sem hi nawn lo in ah, Topa deihna pen nang sem thei cihna hi zaw. Halleluiah. A telsiam ding Topa in thupha hong pia ta hen. Topa khawng deihdeihna sawl valval dingte hi lo hi ve. Topa aw, nang deihna bang hiam cih ding hi zaw a, Topa aw, tua hong sepsak in cih den kei zong pen na hi khin khol lo hi. Hannah in deihtak thu ngen, thu ngenna Topa in a thungetna dawng hi. In ah amah pen a thungetna i ngaihsut ciangin ah, tu ziau in ah Topa aw ci-in ah a man ziau hi peuhmah lo, lungsim khempeuh biakinn sung sungkhia in ah, a ni, ni bangzah hiam Lai Siangtho in gen kei. A in ah lungsim kitamzah in ah Topa kiang a pai ciangin ah Topa in bang kisam na hiam ci pan mawk ahi ve. A kisapna kidong pan mawk hi. Nungkum sawn suak dei 2010, ka khial le 2016 a ko Yangon ah Pasian nasemna zia siate tawh kigen khin a, Yangon ah ko zong tagah kem maw, in 21, tu laitak 21 tawh na nungkum sawn in ah, ka naupangte khat uh, zingsang nai 5 le lang pawl a nai 6 san ma deuh khat a amah tho baih in ah, nidang zong pongman ko nai 5 le lang, nai 5 le minute 45 pawl a tho den hi. In nai 5 le lang a tho na tawh pen, ka huang uh pen pi 40, pi 60 hi in ah, in inn dim dektak, a huang dim dektak a inn a kilam phial hi. In hih laitengah singkung khat in ah tua zanpa kicihte maw, a golpian khat om in ah, tua pen ka dai uh pen tansaka tua hi. A vang a gol singseng maw, tua tawh dai umna ka nei uh hi. Ka naunote khat uh, uaino ci kum 11 a pha khat pen zingsang nai 5 le minute 45 pawl, nai 6 pawl a hong tho in ah tua pak deihna numei ei cianga pak deihna tua pen pak a top leh vengte huang pana gulngawng phengin na tu ahi ve. Hih laiteng tu. Hong tuk ciang mah zong ta nu, gul in hong tu ci. Ko zong gul in tu ci-in ah tua pana a bang gul ci, en nawn lo bang hiam ci-a tua vengte kiang amau, tua hih sing nin teng khempeuh a cian zeizei ci-a tua kawm phek mang ding hi mawk ahih cianga tua hun kingah lo ci ni maw. In a khut hih laitak hensak pah, hensak pan zato pai. Zato ka pai cianga zato a, zato pi a ten bang gul hiam hong ci, thei lo. In gul a pen a lauhuai mahmah nih om a, hih muipui ci ei pau bang mualtan kici mede. Mualtan le gulngawng pheng hi. In gentehna bang gulngawng pheng i tuk pen mualtan zatui i sut khak le lauhuai. In mualtan zatui pen gulngawng pheng a i sut khak le zong a lauhuai mahmah na hi hi. Tua banah siavuanten zatui tawmcik khat hong sun in ah tawmcik vei ngak ni ci. Nai 1, nai 2 dektak ngak ciangin ah a gulgu hong kha, hong khang in ah hong nak ciang a cilphuan hong la a si ding hi ziau lian. Tua pana a le gulngawng pheng hi ei ci siavuanten giat bang pen hong kipei hi laiteng pai hong thun suk pan dektak nak thei nawn lo. Gulngawng pheng in pen bang hiam cih leh hih a tissue lan ciang huih dikna maw, tua pen khak ci pai ve. In tua tawh si hi pah ziau maw. In hong nak thei nawn lo, siavuante giat bang kipeina, oxygen te deih tang hi kei, zatui sun ziahziah, ko zo nawn lo. Kawl khua sungah helping, tua Malaysia tan yong nungah, Kalay seiyong ci tua lai tengah puak dih hiang ci. Tua pana Tanleng seiyong paninah, zatopi paninah amau zong siavuan nurse nih in hong zui inah tua tawh zato ah pai lian. Zato tun cianginah siavuan nu ngeninah lai le mat thusak ai ve. Na tanu si khin ta hi. Ahi hanginah gentehna banginah hih pana ko bawl maw? Inah a sihna pen letmat a om nai lo hanginah amah pen nak nawn lo hi. Mat thu. Tua pana ICU a kikoih pah in zatui tampi tak kisun, a nak, a kam, a khut tegel, a khe tegel, a vek khempeuh ah dat bekbek tawh kikoih zihziah. Siavuan nu paikhia, siavuan nu lametna om hiam ka ci le, 80 zia khai no nungta lo ding hi. Tua khit ciang khat vei, minute 10 khit khawng ciang paikhia leuleu. Sia, a nungta zo diam ci, 90 bel tei cia kei. Paisuk leuleu, a teng pai leuleu. Tua pen nai lang nai 1 sung thupiang maw? Inah 99 zia khai nong tei cia kei, ka hih ding khempeuh ka hih khit unah hong nuntak le nungta inteh, a nuntak kei le tua tua si lel ding hi. Bang hiam cih tua val kih thei nawn lo. Hong nuntak le nungta ding, tua tawh hoih kei le a si hi mai ta ci ve. Man hi mai amau dih pan zong 99 zia khai nong pen si ding. Tua pen siavuanpi nu cihna hi. Tua ciangah ka u Sia Khaipi tawh pai inah khut, tua ICU ah nitak nai 4 ciangah amau hong lutsak thei maw? Nai 1 sung. Ka nih vua ka unau vua ka pau diu thei lo. Ka gen diu zong thei lo. Hih bang kihoho ci ni maw? Bang cih mawk ding. Kau Khai bang pen han lam a buai hi ta. Tua le hih si le kui ci vui ding. Yangon zong pen kivui ci zong baih tuan he peuhmah lo maw? Lei bang i khen khit nak le a misi zong kipuak kik thei nawn lo. Khuapua i sit le a sung zong kilut thei lo, a sung a i sih le a pualam a zong kipaikhiatpih thei lo hi pah lian. Ahih cianga lungkham peuhmah. Vengte pen bang ci hiam cih leh, gul tuk, gul ngawng pheng tuk a nungta om kei. Bangzah tan thu na nget uh hangin ah, na Pasian zong dawng zo tuan kenteh, ko Buddha Pasian in zong dawng, damsak zo tuan kei, no Pasian zong dam zo tuan kenteh. Zingsang nai 6 a kipan naupangten thu a ngen. Sun nitak tung hi. Khua phawk vet lo. Nitak nai 4 ciang a ko tawh, a mai huai no gei a tu in ah, koi, kian za lamet bei na tawh mit tawh kian ci ni maw. A thu ngen ni ci, thu ngen. Thu ngen in ah, Topa Pasian aw, hih na tanu hong damsak in. Tam zong ngen zo lo ci ni maw. Topa aw, hih na tanu hong damsak in, na min hong khual in. Jesu min siangtho kong ngen hi ci hak, bangmah kilamdanna om lo hi ve. Cia cia kian kik, koi, khatvei thu ngen lai ni ci. Topa aw, na tanu hong damsak in. Na min hong khual in, Topa hong damsak in ci. Amen ka cih khit uh ciangin ah, a khe pen hi bang hong citak mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ciang ka nih vua nuam lua khai ciang vua. Cia uante sam, siamah, siamah. Cia ka ot lela vua le siamah ten. ICU ahi ci lela kei vong cing tawng suk lai ve. Ina, hih dawi biate nangawn in pen, gul ngawng pheng pek tuk pen ko Pasian in zong damsak zo kei, no Pasian in zong damsak zo kenteh ci pen thungetna in zo lai zen hi vaw. Halleluiah. Ka thungetna uh Topan hong phawk. Lungsim kitamzana Topa kheh nget ciang Topan hong phawk ahih cianga, hih laitak a si ding nu pen hong nungta kik hi zen hi. Halleluiah. Topa phawk ding na ut leh na thungetna khan in. Hun dang tampi tak pen, a diakdiak mai khangnoten pen phone tawh hun tampi tak zang hi a. I hun, i phone, i zatzah i sawma khat nangawn pen Topa kipia lo mawk ahi ve. Khatvei research bawl khat ka sim leh, khangno tu laitak khangno khat in pen ni khat in ah phone tawh nai 2 a hun bei a, a screen pen ni khat in ah 1200 vei pan in ah 1500 vei khoih hi ci mawk ahi ve. Ken khatvei um pha lo, Um pha lo inah zingsang tungah pan ka sim leh tul hong val zo cia sim nawn lo kai ve. Bang a i sim ciang i hon lian ciang a zingsang i chawh phet a i et bang hi a i phone hi maw kai ve, Lai Siangtho hi nawn lo. Thunget bang tom ta. Phone i neih mai thunget bang sau kei maw. Nitak i lupia Topa Pasian aw ci ngen ngaungau. Phone i neih ciang i thungette zong tom ta maw kai ve. Phone bel a sia ka cihna hi peuhmah kei. A hang inah i thunget khan ngiat hi hiang. Topa phawk, Topa na haksatna sungah hong lut a, na haksatna, na piatna phisin ding, Topa phisin na ut leh Topa hun tampi tak pia in. Na lungsim Topa pia inla, Topa aw cin nisim inah Topa tung kiap lecin a lamet huai nawn vet lo, sihna ciang nangawn pan Topa in hong phong kik thei mawk hi. Halleluiah. Na haksatna penpen khempeuh nang lam pan bel piang nawn lo ding ahi ve. Ang Topa hong lut nak le piang ding hi ta hi. Halleluiah. Lazarus pen a si bek hi kei ve aw, a uih khin hi ta hi. A si bek hi lo, a uih khin a hang inah Jesu hong lut ciangin ah nungta kik ahih leh nang haksatna pen Jesu hong lut peuh le haksa lo lua hi. Tua ahih manin ah umkhial ken, muangkhial ken, thu ngen in. A tawpna Topa muan ding, Topa i phawk ding zahkhop in ah Topa ding na piakkhiatna koi ciang hiam? Piakkhiatna om lo biakpiakna pen zuau hi. Thuciam Lui ngaihsun lecin kum khat in ah pasal khat in i hauh pian leh bawng khat a kipia kha hi mawk hi ven. Tulaitak mopawi ah bawng khat i gawh ding zong baih kisa nawn lo mawk hi. Bawng khat gawh ding baih hak kisa, haksa kisa mah kum khat a khat vei hi zen ahi ve maw. Thethen Mawi in ah pasal nei in ah, pasal nei le a lawm it mahmah khat sam kha lo dan hi tuak ahi ve. A lawm nung khat sa lo mahmah ei, lawm ta hoih hi, a lawm hoih mahmah khat hi a, bang hang sam lo zezen na hiam a ci le, a kik ciang sam ni ngei lawm, sorry peuhmah ei ci ahi ve. Ei tua dante hi lo maw. Khang khat khat vei. Khang khat a khat vei. Hi maw, tua khang khat a khat vei i neih neng ten bawng gawh ding nangawn haksa sa hi ve. Ang Israel mite ngaihsun lecin kum khat a khat vei pen Topa a muh ciang pen khut guak a pai kha lo hi. Dena kong gen mah bangin ah biakinn i pai ciangin ah phone i mang hi le kileh kik ngeungau zen hi ve. Sumpi i mang hi leh bang ci hiam cih leh lungsim in Pasian hi ci ziau in paisan mawk hi ve. Mana sa khempeuh khut beng ni le. Kei zong, kei zong pa hi pan, kei zong man peuhmah, kei khat vei vei ci phone i mang hi leh, ka phone cin tai kik valval in ah sumpi i mang hi pian leh bang ci hiam cih leh, nidang ciang piak kik thei kei le lungsim in Pasian, lungsim tawh biakna Topan tua hi le le ci ziau in ah sum ciang kimaisak, phone ciang pen tai kik valval mawk hi ve. Topa phawk ding zahkhop in ah i piakna, i piakkhiatna bangzah ciang hiam cih pen themcik khat a lungngai dingin ah hong zawn nuam hing. Tua tawh bang Lai Siangtho lem ding deih kei hiam cih leh Mate a lian 22, a neu 21. Mate a lian 22, a neu 21 i muh leh hehpihna tawh a mu masa penpen dingin ah nong simsak na Jesu min tawh hong thum ing ei. I hunte zong pai zetzet hi. Mai tawh. Simsak, simsak, phamawh kei. Nai zaw ci. Lungdam ei, khut betna tawh muang nei tawh pen. 22 a neu 1, 21 maw. Amaute in Syria lim le a min kigelh hi a ci uh hi. Tua ciangin Jesu in amaute kiangah, Caesar, Caesar hi lo maw? Caesar nate Caesar tungah na pia unla, Pasian nate Pasian tungah na pia un a ci hi. Mate a lian 22na sung i et ciangin ah thupi mahmah thu thum na kidong hi. A masa penpen in ah ei pa ei lai le se Kaisar tungah siah pia ding maw pia lo ding? Nainganyi question hi in ah bata hi tawh kiman thei thu. Hi se ve. A question pen naingan ci hi na, a kimat theih nading pen bata hi tawh kiman thei dia koih hi. A nihna bang question a thawhkikna tawh kisai thudotna hi a, a thumna bang hiam ci, thukham sungah bang lian penpen hiam ci hi. A hih laitangah a masa penpen hi, Kaisa tungah siah ka bia ding hiam, ka pia kei uh ding hiam cih thudotna hi. Hih pen bang hiam cih leh Mate Lai Siangtho i et ciangin ah, Mate Lai Siangtho pen Jesu pen kumpi hi ci-in na gen a, Israel mite in pen kumpi a ngak laitak uh na hi ve. Gentehna bangin ah, hih laitangah Jesu in ah, siah piak kul lo e, bang hang, hih thu um lo, vun ki-at lo mite kheng siah pia peuhmah lo ding ci lian le pen bang ci ding hiam cih leh, Caesar kumpipa galkapte kheng gen a, Roman te kheng, hih pan siah pia lo ding ci hi ci-in man ding hi. Pia un ci leuleu le bang ci ding hiam cih leh, amau pen Israel mite in pen, thu um mite in, amau vun ki-at mite in pen vun ki-at lote khia siah piak ding cih pen sang thei vet lo ahih cianga, pia un ci ei leh hih pa pen i kumpipa hi kei ei, nilkhia ni ei ci-in ah a lot vet lo dia question a kidong ahi ve. Ka gen zel mah Sia Go Nang i vek khempeuh thei hang mate. Ka siapa uh Sia Go Nang mate. Amah pen gilo mahmah hi ci ve. A tangval lai tun hi lo mah, tun pen dik ci ta dik hi. Ina, a zu dawn lai. Tedim ah, Myoma ah, lampi ah ci ve amah, kigen toto, kigen toto. Ina tua pen lampi ah pai khempeuh pen amah pen zu kham ina tua panga, a mi vua thei zen a tua lampi ah pai khempeuh man lianlian ci ve. Man lian. Nong launa. Lau mah ci, nang sa, nang kei sa hang sa maw ci tum ci ve. Tua cianga, hon khat in thei cia, nong launa ci, hong lau lo ci, nang kei lau lo maw ci, ci tum veve ci ve. Suakta vet lo. Khat vei tua pen lampi ah mi paipai den a tua pen min thei tai cia tua lampi kitawn nawn lo. Nupi khat va pai ci ve. Thei lo cianga tua pana man zong mi khat pai mu lian cia, hei khawl ci lian. Khawl tua nupi nong khawl lian. A tup sawm le nupi numei ahih cianga kilawm sasam lo ahih cianga hong pua cin kipuasak ci ahi ve maw. Ina, ka gen nopna pen tua amah hi, hi lo ina. Ka gen nopna bang hiam cih leh nong launa ci, lau ci lo, nang kei dawi hong sa maw, sikha hong sa maw ci. Hong lau lo ci, nang kei lau lo maw ci, a suakta vet lo. Tua question dan lian Jesu a kidong hi. Laitak sia tampi tak hi na, hih laitak pen sawma khat tawh kigen, hih pen sawma khat tawh kigen, khelhna bel hi lian sam kei na, hih laitangah sawma khat na nak gen khol lo a maw. Ana sawma khat hi cih zong tuang khelhna om tuan kei. Ana laitangah bang hiam cih na, Jesu dawnna pen thupi sa mahmah hi. Caesar ate Caesar pia unla, Pasian ate kua pia ding cia leh Pasian pia un ci hi. Ken Kawlgam sum nei ka hih manin ah Kawlgam sum lak ning maw. A dalgol zaw dong lak ning maw ci sa. Phamawh kei, dalgol kitel kente. Hih tungah bang lim mu na hi vua leh? Sahang. Humpi na ut uh ci ni, milim maw. Tua ci leh man pen dia. Bangci, Jesu in bangci. Tua leh hih sum tungah kua lim mu na hi vuam ci, kua lim ci a leh Caesar lim ci. Caesar ate Caesar pia un ci. Ahih leh sumah Pasian lim tuang sum om ngei na? Om lo ahih ciah Pasian a ding om lo tawh kibang mawk ahi ve. Ang Topa dawnna pen thupi mahmah a, a mipite in tel mawk lel ahi ve. Hih tungah, hih sum tungah kua lim om hiam a cih ciangin ah, Caesar lim le min om hi, address om hi a cih ciangin ah, Caesar ate Caesar pia unla, Pasian ate Pasian pia un cih leh, a lim tungtawn ah Topa in khen mawk ahih leh, sum tungah Pasian lim a om om lo mawk ahi, ei Pasian. Jesu lim a tuang sum tu ciang dong ka theih om nai lo ahi ve. A tua sum tungah a om lim tawh khen mawk ahih leh, sawma khat cih zong na khin pah theih lo a maw. Ang laitak Jesu dot pen tua a sawma khat sang na thuk zaw pek mawk hi. Hih sum tungah, dena kong lak, hih sum tungah, hih sum tungah Myanmar naingan bahoban cih leh, hih laitangah milim sailim ahi zong khat a omna tawh Kawlgam sum hi ci-a tanmat thei na hih leh, hih tunga lim tawh, ahi na, gen thei na hih leh, Malaysia kua lim om a leh? He? Pasal ahi na? Pak. Ok, pak ci ni maw. American a bang pen Benjamin Franklin, Abraham Lincoln, i na, lim om ai ve mi, lim om ai ve maw. Hehpihna tawh ngen saisai dih ve ua, no zong tun en panpan ci bang. Lungdam ei. Aw, pak bek hi ken aw, numeite a pak bek man en pai bawi lai ta lu khat om e. Zia laitanga mihing lu khat om ai ve maw. A kua hiam ci kei sang lo thei zaw ni ute. In hi a tuanna tawh Malaysia sum hi ci pah hi a. Gentehna bang hong san le la le pak om dih, hi lu om kei le zong pen Malaysia sum hi kici thei tuan lo ai ve. Tua ahih leh, hih lim na muhna tawh, hih min na muhna tawh, hih address a kigelhna tawh, hih lim a puakna tawh, Caesar a ci na hih leh, Topa dot taktak mi khun pen bang hiam ci. Tua leh nang kua lim le mel sun hong kibawl hiam a ci na hi mawk hi. Piancil a lian 1 a neu 26, 27, 20 le, Pasian eima lim le eima mel sun mihing bawl ni ci a mana, nang Pasian lim le mel sun hong kibawl ahih teh, nang kua a? Pasian a cihna hi pai ve. Na sawma khat bek hi kei. Na neihsa khempeuh lo, nang ngiat zong Topa hi teh. Halleluiah. Tua ahih manin ah, nang le nangmah Topa tung kipia ngiat in cihna hi. I sumte i piak zawh lohna bang hiam cih, ei le ei kipia zo lo i cih, i sumte hong pia zo lo hi lel hi. Topan na sum hi kei, a taktak hi leh na sum pen sawma khat kei a hi na cih bek zong tua bek hi kei vaw, a nang ngiat zong kei a hi teh a ci hi mawk ahi ve. Tua pen a dongten tel ahih cianga a kam uh zip kai mawk ta hi ve. Pau nawn lo, amau tel lua hi. Nang kua lim le mel sun hong kibawl hiam? Hih sum tungah Caesar lim a om tawh Caesar a ci na hih leh, nang pen kei ta zeih a kikhen khinsa mi hi lo na hiam? Kei a hi teh hong ci na mah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa i phawk ding na ut leh nang Topa le bang piakhia na hiam? A thupi penpen na nang le nangmah na kipiakkhiat ding thupi penpen hi. Nang le nang na kipiakkhiat ciang a dangte hong pai thei pan a, a dang teng khempeuh a mai-ah na koih a, nang a nung na koih leh peuh tua pen piakkhiatna man hi lo hi. Abraham in ah Topa a itna bang tawh hong lak hiam cih leh a tapa piakkhiatna tawh hong lak hi. Tua leh nang Topa na itna bang tawh lak na hiam? Sawma khat pen i tavuan hi. Tua pen tavuan hi. Ahi na leh sumpi pen i hih ding mah hi. Pawlpi khat i lut nak leh tua pen a kisam hi. Gam khat ah i om nak leh a khun i piak mah banga maw. In tua pen pawlpi khat a lut leh hih ding hi a, tuate khempeuh pen pongman Khristian khat na hih leh na hih loh phamawh hi. Ana Topa dot pen tua sang a val nang Pasian a ding bang pia na hiam cih hi mawk hi. Halleluiah. Topa a ding piakkhiatna, na pumpi ahi zongin ah na neihsa na piakkhiatna pen sup cih om ngei lo hi. Naupang no khat hing. Kum 6 sangsia septawte ciang na hi, Kawlgam ah ka septawte ciang kum 10 le cih khawng khat tettan hi pan hing. Kum 10 val Pasian na ka sepna pen kisik cih om nai lo hi. Topa in hong sik lel hi. Israel mite kum 40 a vak sehnel gamah a vak Topan Malaysia gamah no innkuan ciangciang bel vak hak hong sa lo lo ding hi lel hi vaw. Halleluiah. Lau ken. Na i sep mana zong kihau pah, kinei pah zong hi tuan ken, Topan hong vak mana a senpi hi lel lai ve. Tua hi ciah ka sep zawh man ci lo hi, Topan nang hang hi a ci ngiat in Topan thupha hong pia ta hen. I nuntakna sungah Topa vangliatna bang hang mu lo hiam cih leh i gen, i zak thute le i nuntakna kikaih lo lua hi ve. Um ci, ahi hang um taktak lo. Thu ngen ci, i ngetna lakah upna pha pha lo. Hon khat bang hi thei leh Topa nang theihsa hi, hi pah len kei lai ve maw. In tua bang hi leh pen Topa na thei lo maw, bang hang pia lo niam ci nuam suk lai phial. Ina tua thunget tua dante hi lo. Na khempeuh theipa khiang na nget zong kul kei khaw ci nuam om lai phial ding maw. Tua dan ni Topa deih lo. I piakkhiatna. Tuinah hih mi khun tawh ka thugen a sungtat nuam hing. Hih pen American ka paina tampi tak, pawlpi tampi tak ka dong a, pawlpi lian, ahi ka paina sunsun ang tampi tak ka dong a. In lungsim takpi mah tawh zong hong phi man ka lungdam a, hih laitak a ZCA pawlpi zong pen lungsim takpi tawh hong phi dingin ah hong ngen nuam hing. Kei kum 35 pha ta hing. Kum 70 a nungta dia kituat leng kum bangzah cian lai a le? 35 cian lai hi. Hih lai tengah i nute hon khat kum 60 bang pha ding a, ei tua san kum 70 ciang si ding cihna hi peuhmah lo maw? Kum 60 bang, kum 70 bang nungta ding, kum bang cian lai, kum 10 nungta lai ding hi, kum 10 cian lai hi. Hih laitak khangnote 20 val bang cian leng kum 50 hi lai ding hi. Hih laitak papi nupite en leng pen kum 40 gual cian lai cin tuat dih hiang. Tua kei kum 35 cian lai, kum 35 bei ma limlim Jesu hong pai ding hi ci a, kei sih ma limlim a Jesu hong pai ding ci, na up taktak na khut lam vo. Kei sih ma lim nang tun, sia, Siang Dong pan nang kum bangzah hi ta lian? 35, aw kigual lian maw? Kei siapa tawh kibang, kum 35. Kum 35 limlim in ah tua bei ma limlim Jesu hong pai kei tang ma le ci kam khempeuh khut lam. Ka mi khun tel, kitelna. Tel mate. Hong dong kik dah ning maw? Ka pa nang kum bangzah? Pasuan maw? Kum bang? 60. Tua pasuan a ding na kum 10. Tu zawh kum 10 lim ciang Jesu hong pai ding hi, pai ve ma di pan. A up leh khut hong lam hen la. No zong na kum uh tawh tuat un la, kum 70 nungta dia kituat un la. Tua kei sih ma limlim, kum 70 ka cin ma limlim, Jesu hong pai limlim dia za a za um sitset ing na cih leh khut hong lam vo. Ok, lungdam ei. Lungdam ei le ni maw? Ok. Tua hi leh ei Khristian ten bang hi a i ngak? Jesu hong pai ding lo maw i ngak? Tua leh no bang ngak? Na up lopi khat a ngak nei ve vua. Paul in bang ci, zing ciang pai kha ding hi, tuni zong thei, zing ciang hi zong, na sak late zong um ngap lo. La sa, Jesu hong pai baih ding, tua lai thei a. Sakhawm ngen ni nei. Jesu hong pai baih ding. Zum huai zezen maw. Sun lai maw, zan maw, zing. Sun maw, zan maw, zing, zing ciang maw kithei lo ci napi in. Kum 70 sung nong pai ding. Kum 35, kum 10, kum 40, kuaman um lo. Tun nang um lo na leh na taten pen Jesu um lo ding hi ta maw kai ve. Um lo, i cia i nuntakna in lak lo, i upna zong hong khauh pai nawn lo, i thungetna zong hong khauh pai nawn lo, i piakkhiatna zong hong khauh pai nawn lo. Bang hang? I ngak Jesu hong pai dia um nai lo hi ve hang. Zing ciang Jesu hong pai ding hi leh i vet khempeuh a Lai Siangtho tawi ngeingai ding hi ve. A um taktak hi leh. Zing ciang Jesu hong pai kha ding hi vaw ci leh bel Lai Siangtho tawi leh tate khawng hopih leh tai thu ngen ning kici den ding hi ve. Idea. Tu kum sung Jesu hong pai ding hi, kei leh mai kum ah Jesu hong pai ding hi. Ka sih ma limlim tua kum 20 sungah Jesu hong pai ding hi, kum 20 sungah Jesu hong pai ding hi ci um peuh lecin zong pen nisim pen biakinn ah dim den ding hi maw kai ve. Um lo. I cih hang a um pha lo. Ka taktak ai ve tua pen. Paul ten bang hang Pasian na hizah sem thei hiam cih leh amau pen zing ciang pai kha ding hi ci tua amau na sem in a sih dong sem zo thei maw. En bang hang lungkia den kei, hong pai pak nai ken teh ci lel hi cia i ut banga ta lel hi ve. Halleluiah bel ci kei ni maw. Tua bel halleluiah lo kei. In tua bel a man ai ve. In Topa hong pai ding pen um lo i hih manin ah Topa i nasepna lamdang a kimu lo hi lel hi. Tua mah Topa phawk ding na ut leh, Topa i special attention piak ding, Topa angvan ding na ut leh, nambat khatna, i upna sangkhai ding hiang. I thungetna tua sangkhauh paisak zaw ding hiang. I piakkhiatna tua sangkhauh paisak zaw ding hiang. Topan hong phawk ciangin ah, Topan Rachel phawk a, a naubu hong san kua ni a leh tapa khat hong nei hi ci hi. Topan Hannah phawk a, Samuel hong suak hi ci. Topan Noah hong phawk ciangin ah tuicin tung nawn lo ding ci hi. Nu le pate, Topa tuni, Topa hehna hong kibua hi leh, na innkuan ah Topa hehna pan na suahtak nadingin ah upna tembaw na lam nai hiam? Thungetna tawh tembaw na lam nai hiam? Noah in a innkuan a ding tembaw hong lam a, Topa hehna hong kibuak ciangin ah tua tembaw sungah amau innkuan hong suakta hi. I ban account a sum om thei hi hang. Ni khat i sum ngah thei hi hang. I sum zatzah thei hi hang. I tate piangthak maw piangthak lo cih pen a thei lo kitam mahmah hi. Topa phawk ding, i haksatna khempeuh Topa phawk ding i ut leh, i upna, i thungetna, i piakkhiatna sangkhai leng Topa in hong phawk ding a, Topa in hong phawk ciangin ah ama nasepna lamdang na ngah ngei loh thuphate a sang kha ding hi ta hi teh. Halleluiah. Mimal khat ciat Topa in thupha hong pia ta hen.